sa aton channel pero karanista yari no para gid sa aton mga kauturan nga mga Ilonggo no. Labi na gid no ang aton mga kauturan para sa nagkalain-lain nga nasyon no sa kwa sa sining Pilipinas. Mayong utulang sinyo tanan diri sa aton channel pero karanista. Yari magatulong ko sa inyo sa isang kampahanon sa Ilonggo version, no? Kalimtan mula gitaya. Balikan kita nagsusumbod ya tataw. Okay, no? Padayon kita sa atong linawan, diri sa atong channel, pero karanista. Sinumpak mo sa doon, sa tutagtag sa langit, ngayon mo ako punuan sa tanan nga kasakit, sa dakong pagsalig, nagpatikit ako sa imo, sino man ang magtutong, mabayaan mo ako. Daw sa mapihat, iningakong dughan, sang pagsikway mo, sang gugma ko, daw halos mangimatay sa dakong kagisdanan, kag ang mga palamang kalimbang mo nagitayhan, mapungkot mahigang, kapinahilitaan, ang gintilin mo nga narakway, akong pirmi ginaunlan, isang sa pagtulog, hindi ulit ikaw malimtan, ang pamangkot sa kaugaling mo, kalimtan ng hidayhan, daw sa mapihat, iningakong dughan, sang pagmasikway mo, sang gugma ko, daw halos mangimatay sa takong kagisdanan, kag ang mga palamang puta
Kalimtan mo nagkitayan, mapungkot humigdan sa katringan hiligan. Ang ginbilin mo nga laragoy, akong piniginaunlan. Isang sa pagtulog, hindi ulit ikaw malintan. Ang pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo nagidayhan. Ang pamangkot sa kaugalingon, kalimtan mo nagidayhan. Okay, no? Amoyot to, no? Ang banon nagatigulo, kalimtan mo gidayan. Yari naman ang isang kambanon na nagatigulo, OMG. Pagkayuyong sanghuyok sa hangin nga lumagyan, ikan sa kapatid na panganginaw ko, ang matamis na yuko mo. Sang kaayo mo, nabihag mo gid ako. First time pa lang nga ako kanakit ang daw sticker ka, nga nagpilip sa panumduma nga abala, nga hindi ka gid malintan. Oh, hindi ano gid ang sikrito mo, nga daw sa magtuang ako. Sa tiniyon nga akong mabalitaan samtang ikaw, kapag ikupon sa ibang ang kainom, daw hindi ko gid mapunggan. Oh, hindi excited lamang ako, mahibag ka ng tuyo mo. Ang obra ko, wala sing kahuman-humanan kung isa. Nagablang ko ang kaisipan kahit ikaw lang ang punog sa akong dughan. Oh, hindi excited na gid ako, nga maang ko ng bugma mo. First time pa lang nga akong kanakit ang daw sticker ka,
Okay, no? Muna ito, no? Kuha na itong kampano, no? Ang OMG, no? Ang title, yung politikulo, no? Kaga, para gid sa ato nini, na sa ato ng mga nagasuporta gid sa ato na kalinawa, no? Sa karoon nga po, no? Sabi na gid sa mga biyan naton, dira sa nagkalain-lain ng lungsod, no? Dira sa guwa sa Pilipinas. Sa kay Ma'am Miri Cabal nga yara sa Florida, no? Kasulungan sa kay Ma'am Emilien Petrigosa nga yara sa New York. Kaga ilabinit sa kay Ma'am Hilchan Sis nga yara sa Hong Kong, sa kay Ma'am Jima Munita nga yara sa Singapore. Labinit sa kay Toto Edward, no? Rivera nga yara sa Canada. Support kit sa aton sa sining aton kalingawan muli sa aton sanyo. Pero karanis ay sa kay Mama Pangkulino, ayaw na nga pala bukira sa New York, no? Sa kay Mama Cindy Bailoses, no? Sa Barutak Nuevo, sa Akwit, Barangay Akwit, Barutak Nuevo. Maraming salamat sa inyo pag-invite dito sa atong sa 25 sa April, no? Sa birthday ni Mama Liti, o ano to, Liti? Liti, no? Kasi ka Ma'am Liti, no? Sa ka-80 niya na tuwing. Okay, no? Padayon kita. Yari naman na yung pila ko mga shout-out. Ikan sa aton ng mga kauturan. Pa-shoutout naman ako, Tatay Pirot. Idol talaga kita nung bata pa ako. Lahat ng song ko, Pirot, lahat ng tape ko sa bahay. Ang Balneronelo, Carabel. Carabel. Ano mag-pronounce? Carabalye. Carabalye. Oh, double L. Request tayo, Pirot ni Malas nga de Buena sa mal ni MJ. Shoutout sa kay Jenny Elgario. Mayong udto. Hi, no pa shout out. Ako giyaga pamati ko giyakan nimo, giya ako sa Canada no habal ni Miles. Happy watching. Taga Tigbawan si Jenny kaya happy watching lang diyan sa ninyo. Okay na? Okay na, kaya napakabay ng isang ambano, no? Mga gatikulo, di malas na dibuinas. Kung sa bagay, gawa na itong gawa ng marigyo, no? Pero sige lang, maraming sa inyo. Paghibog mo daw isda nga ginamaliyan. Sige ang libot ko pero wala sinabuhay. Hininga ko na negosyo, kutayan lang maputo. Kaya nga kung pintanyagan nagapalagyo. Kagsang ako ang maglabay sa may higad sang baybay. Kinalilan may namaypay. Kaganya galingan ay kag sa akong pagpapangilay. Umali ako dali-dali kag sa amon balay. Ako lang bauli nagagas man ba ako sa dalan. Kay pas-pas gidang akong dalagan. Tumandin kay malas, hiling ako pag-ikugma. Sana mo himuon ko wala na sa bakas. Kung hindi mo gidman maubos, hindi ako sinis sa kapingos. Abot ang bugman o dili magparos. Sakod na madura hindi malas ang akong kukma. Matiguinas
Hindi mo gid man maubos, hindi ako sa kapinos. Takot ang bugma o dili magpano, sagod na matulad. Hindi malas ang akong guma, madibuinas, madibuinas, madibuinas. Okay, no? Ang una, no? Ang gipangabaygid nato nga sa aton mga tuturan, no? Na ambanon nga nagatigulo ng Dimalas nga Dibuinas. Yari pagid, no? Idulog pagid ni sinyo, no? Ang isa ka ambanon. Ang pis-pis nga bukaw. Daw pis-pis nga bukaw ang halimbawa, sa adlaw kag gabi pirmi lang sa buhay. Ang pis-pis nga maya wala gid maawa. Sini nga kundukhan nga latong sangkata, wala ka kadungdong sangkin sa ato santo. Na ako gid lamang ang hindi ko maumo, wala pala magdugay kasampago. Salamat na lang sa ugma di mo nga palso. O dughan anto sa simpit, ang mga pagtilaw nagikan sa langit. Mamatay man ining lawas ko, himpit ang pagsalit sa atong Ginoo. Daw pis-pis nga bukaw ang halimbawa, sa adlaw kag gabi pirmi nagaluhan. Ang pis-pis nga maya wala gid maawa. Sining akong dughang latong sang pagkakita, wala ka kadungdong sangkin sa ato santo. Na ako gid lamang ang hindi ko maumo, wala palang magdugay may kita mga bago. Salamat na lang sa ugma di mo nga palso. O dughan anto sa singpit, ang mga pagtilaw nagikan sa langit. Mamatay man sining lawas ko, himpit ang pagsalit sa atong Ginoo. Himpit ang pagsalit sa atong Ginoo.
Okay, no? Good day, kung ginapangakabot lang ako ng mga bano, no? Kaya, medyo nalipat kita sa mga kila. Kaya lang pa man ako, sigihon lang. Medyo matastas gamay ang iyang tips sa ato, no? Sila. Okay naman ito. Kaya natapos pa. Okay, yari naman na naipilak mga shout out gikan sa ato ng mga kauturan. May nag-request ang Don Juan. Thank you sa pag-shout out naman ni Ronero Carabali. Okay na? Mayroon man? Wow, dumuwan daw naman patanong na ako. Aja, tayo pirot good nun, tayo pirot nga wala ka live sa Facebook page mo, abal ni Rafael Sanger. Nalangalang pa. Kapin pa ay daw ginatunan pa nato ng ano, kung paano mo kita mag-ibang muno ng sa ato ng Facebook ay ito nga na-hack lang daw. Basi mahak naman daw iwat panugo sa ato ng kabudlan. Sunod na, ano, gamatamat na. Wala tula talaga ninyo. Kaya ma-live na kita sa Facebook na. Balik siguro. At least na. Balikin na siguro ang iyang part. Ito yung itong account. Live doon eh. Jari kalianay, no? Ano itong request nila ng Don Juan. So medyo na sila. Hanapan namin na paano iyak na accord ko na Sang mil milis pintos di kada cinta. Bulan sa pusang April 22 nga bigsa. May isang hita naging takot sa tanan. Jadong pagkalunod, jadong pagkalunod, sang barko na tumuwan. Kay ang pagkalunod, sang barko nga ingin. Kung atong nang tumdumon, daw hindi ka magpatid. Bangon tinungkuan isang aksidente sa isang katangkir, sa isang katangkir nga Tacloban City. Siguro pagbungkot krusada ang posisyon. Kungaan na pusukin ang tingting nga salsalon. Ang amo nga barko sa tubig kinapan. Mga pasahero na pinarang-harang. Layo nagradyo ang among kapitan. Gikan sa iyang pulutan at tapan. Ang mga tinagang nga iyang ipamiklan. This ship is abandoned, this ship is abandoned.
dako nakakalama sang tumakilit na ang amok na barko pangutay sang tubig kag sang kadado dito maglilumpat mga pasahero kag nagkalahulog kag nagkalahulog mga kargang ito kapitan sang angkil gila yung magpapangilyo pagpangayo sa bumi sa ibahan na barko Dunya Florentina subong ang Santo Julio sila ang inabot sila ang inabot lakit man ang ilkayo Unagid nga nag-abot ang tangkir nga lawag nga sa kong balita siya tayo nakatawag may nagaw at madasig ang iyang nalakad agod sa pagsagop agod sa pagsagop sa mga napahaba agod nga matulit kasaysayan sini gilayon umulat katapos ang kitipid mga radyo reporters ang nagbinortahin agod ipalapnag agod nga mapalapnag hindi natin sinipin kau ano ka suko sini nga maratas kung magpanang kayo nga kaptan sa pinalas taga-ilo-ilo ka man Negros Antique Maras habang ang gintong kaan habang ang gintong kaan pantalang sang Batangas maayo lang iya kung ikaw lang ang buhi kaysa inyong lugar kamo ang makapauli habang kung patay ka dili ka pamakitaan dakogit nga kasubo dakogit nga kasubo sa mga kapamilyahan Okay, no? Kamuya ito, no? Natapos mo na ito, tayo. Nagalagaw mo yan. Itong nga utok, kung paano, tala nyo, mga kabyanan, no? Ini nga, ang banon, ini duluwa, no? Isa ini ka-survivor, no? Sa ato nang nagpadala sa una, no? Sa sining iyang mga mensahe, no? Kaga aton na lang ang ginatunutunuhan, no? Amoy na nga nakakanta na itong ng pagkatabo sa duluwa, no? Hindi man siya ko sinagidang nagidihon sa iya mga paano, kundi nga ginsulat ina sang isa ka survivor, no? Nagkagipadala dire sa aton, no? Na kung pwede,
ugrahan o kanan sang tuno. Di mo na ang tuno nga ako nasakap, amo na ang daw nagkakabagay, amo na ang ako naging tuno sa siningang banon, duluan. No? Doon natipat na ko sa inyo, basta sana ka survival daw bakul doon na itong survival, no? Sa una nagpadala sinisang mensahe sa akong parte sa pagkalunod sa duluan. At iya, nasa isa ng giniyatan ng tanan, sanglit kay aragit siya, natako. Again, ibuinas na siya, ginatagan pa sang Ginoo, no? Nga makaluwas, no? Tagamina, ang mga natabo sa muna, no? Sa parang sa barko ng duluan. Sa dito kita kato sa bumbo sa una nagaharana, no? Ipadali na sa ato kag munang naging turuan ato. Okay, mayo magay may nakadumdum ko, no? Magpangabay sa sinang banon. Pero at least daw nagtanungan sa upo ko, daw ay paman ako malipat gali. Okay, madaming salamat, no? Ay isa pa lang yung kaganta, no? Yari gali, no? Isa kang banon, no? Na ariyo, para sa mga sa mga laon. Wala tsansa, wala tsansa. Ay abaw si Inday, wala ni malipay. Ito man ko, naginatan ay tugay ng tinugin. Ang hapon alungay, wala tsansa, wala tsansa, wala tsansa. Ano bala ang dapat ko nga hinuon? Ako nga si Inday, ako nga maangkon. Naglaon na ako, kahulat sa iya. Wala tsansa, wala tsansa, wala tsansa. Ano na lang ako sa ulihin ko? Makulat na lang pala ako. Matubuan sungay ang kabayo. Ay apaw si Inday, wala gid malipay. Sinipag-iko, ako nga ginatan ay tugay lang pinugin. Ang akong alungay, wala tsansa, wala tsansa, wala tsansa. Ano pala ang dapat ko nga hinuon? Ako nga si Inday, ako nga maangkot. Naglaon na ako, sambulat sa iya. Wala tsansa, wala tsansa, wala tsansa. Ano na lang ako sa ulihin ko? Makulat na lang pala ako. Matubuan sumay ang kabayo. Ano pala dapat ko nga himuon? Ako nga si Inday, ako nga maangkon. Naglaon na ako, sambulat sa iya. Wala tsansa, wala tsansa, wala tsansa. Ano na lang ako sa ulihin ko? Makulat na lang pala ako. Natubuan sumay ang kabayo. Okay. Para to sa mga wala tsansa, wala tsansa. May tsansa pero sa iyang wala tsansa, no? Kaya samtang nagano nga wala tsansa, no? Wala tsansa. Maapunta na kita, no? Mabasa na kita sa mga shoutout, tub-tub ka kita tsansa. Wala siyang may shout out sa 15 nga nagalantaw. Happy watching. Ang sa gusto mag-request kag magpa-shout out, comment lang. Wala naman tay. Ayawan ka naman gawa. Marin lang nga ito sa live ito mayroon mo dati hindi na permit. Ini sa kambangon. Siguro mo sa inyo ini sa kambangon nga
artikulo gugma maging tanong. Bisan isikway mo ang ginagkanyag ko na paghigugma. Hindi makapugong, hindi makaupang kung ano na trahedya. Ang kasing-kasing ko, ikaw kag ikaw lang ang nakapanagihan. Kalipay kasubok, handa sa gihapon nga magpinitin siya. Kung ano kalawig, kung ano kalapag, sining kalibutan, kasangkat sang paghigugma ko na ginatigigan. Maswerte ka lamang, mapalad ka lamang, kay ikaw ang matupad. Ang nahigugma ko, walang nasing iba, kundi ikaw biglang. Walay kabilinggan ang mga kabutlay nga hapon na ito. Basta yara ka lang sa akong panulog, sa tanan nga tiyon. Tumanas na ako
akong kintipigan. Okay na. Guys, sa para kita no, mga matag asong chord na itong naging pang tatag na sa atong kugalingon. Huwag ito mga pang tandaan mo. Hindi lang. Sa sunod naman, hindi ko nantay. Yari pigali, no? Rembot, yari, no? Hindi ko lang. Ako ikaw, imo. Katangisan aton paghigumanay, wala gid sintupong ang atong kalipan. Ginahambura ko ang mga tiniong malipayon. Paglipas ang inadlaw akong nahisaya, nga ikaw ang naglakat, wala gid magpaalam. Sa mga kinahangna, kung ako'n madamduman, hindi ako mapahamdam. Nahigong ako ikaw, kung tali mo ka man, na nagkahigugma, tugtog katutuban, nang masiling ko lang, nga tanggong-tanggong mo akong ikaw. Imo ako, kung mag-abot gid man ang mga kalalaan, nga ang atong palibot pagtulong na lamang. Kagsang mga mata, hindi ka makita magaluha. Ang sanang sangadlaw kalom ang nagkambyo, pagtupas ang ulan ug mahunat bagyo. Kung nagpagkogid man, ini ang mapalintong ko, akong ikaw, imo ako. Ano ang gimbangtan sa imo pagpalayo, na aging talikdan mo ako sa kasuko.
kagsang mga mata. Hindi ka makita magaluha. Ang sanat sa adlaw kalmo ang nagkampo. Pagtupas ang ulan mamunat ako. Kung nagpag-COVID na iniyang matapaling tungko ako ikaw. Imo ako. Ano ang gimbangdan sa imo pagpalayo? Aging talikan mo ako sa kasubo. Ang ginasigitan sa kasing-kasing ko ako ikaw. Imo ako. Kung magsipagkid man ang mga balasta, pagkayon pa ako nga matigo. Magkani pa lang ako, hindi kita tandaan mo. Ako ang ikaw. Imo ako. Ako ikaw. Imo man ako. Okay now? Ito no, ang dua ka kanta no? Nga bulot naman natin sa inyo. Antes naman kita mag-ako no? Why man da? Siyempre, no? Ako may tiya no? Isa na lang? Isa lang kakanta no? Ang bulot natin sa inyo. Pag magpaalam lang kita kayo naman. No? Sangit kaya may mga ano kita no? Mga are no? Sangit kayo ko no? Bilang katapusan naton ng balon, no? Ang durong naton sinyo. Nakatigulo ini. Tapos na ka na. Buiti ang kamot ko, ayaw pagkuyati. Babae maluin, ako papayain. Hindi ko matulog ang imo gusto kay ang pagsalig ko imo naging kerte. Kung pati sa ako ang tanan tapos na, wala na din ako. Bisan yutay nagugma, napamatot-an ko sa mas temprano pa, nga dili kabagay sa among pamilya. Salamat sa Diyos kay nahibalan ko ang matuod-tuod na kinaugali ko. Ang mga pag-angat ko sa una nga tiyon, kaupon ang
nagbulo sa tagig pusoon. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Ipangamuyo ko sa mahal na diwa nga palipay sa luyo ng iba. Tapos na ang tanan sa aton nga duha. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Ibang ngamuyo ko sa mahal na diwa. Ang imo kalipay sa luyo ng iba. Tapos na ang tanan sa aton nga tuka. Ang kahilwayan mo ginahatag ko na. Okay no? Upod sa tungambano no? Diri naman kita na yung napaalam sa inyo. Diri sa itong channel no? Pero kanalista no? Kabay pa no? Na daw galuya ko no? Kasi siyempre, kung daw galuya ko, kung galuya mo lang inyo wala ka din. Wire na ka, ano. Okay na? Kaya tandaan mo ini nga palatuntunan no? Para kini no? Sa atong tanan-tanan ng mga Ilonggo no? Wala kita sinitang tinubuyo sini no? Silinga atong labi nga tanong nga para kit no? Nga magsayon man ng atong mga bahanon mga Ilonggo no? Bisan pagid lang diri sa atong namin no? Nga makabulig-bulig ni kita no? Kapag tibong sa atong mga kaugalingon ng lingwahe no? Yara ina sa inyo, makabuhi sa inyong atong kalingawan, yara sa inyo parantanan. Nga nag-support sa inyong atong kalingawan. Huwag makulong ka pangayo sa inyo kung paano. Ang ginapangayo ko sa inyo, subscribe lang, kagang mag-share, no? Kung sige, ang inyong, kagang atong galing ng mga, ang atong galing ng mga ads, no? Sa atong lang, kung sinahimo, hindi lang ninyo pag-escape, no? Amo lang na mabuling ko sa akon, no? Para magpadayon din atong nga kalingawan, no? Okay, madamong salamat at mayong hapon lang sa inyo panatanan. Udto. Bukol mayong ito. Sige, bye-bye.